Zoo na, hnub no peb vov tsev os. Hnub no peb yuav vov tsev nqa cov vuas los tso pawg lug no na. Twb sam tau nqa tag lawm tab sis vuas tsis tau tuaj ces twb tsis tau vov. Tab tom nyob saum tsev no, yuav vov tsev na. Ib co vuas tso pawg lug. Mas cev tuaj. Tsev na, nqa ib daim dawb dawb zoo, pom zoo saum ntuj, nws tsis pom zoo na. Peb tsawg tsawg xwb os, tsawg tsawg xwb, peb ob peb tug li no xwb na. Tus no tab tom nqa vuas los. Tsis muaj pes tsawg leej, peb Hmoob tsawg tsawg xwb ces peb cov niam txiv yug xwb. Muaj ob tug mus thauj xi lawm thiab ces cov no xwb na. Peb vov chav nram no, ces peb ua ruv sab nrad ces peb ua kiag ib yam no xwb na. Peb ua ib yam no, peb tuaj rau ib chav no ces peb ua zoo li no. Qhov no tsis tau tau ntse xi mas rau hauv no na. Tseem ua tau li no xwb tsis tau ntse xi mas. Ces tseem tab tom yuav vov lub tsev loj na, tab tom yuav vov lub tsev loj. Nws tab tom muab daim vuas sab tshoj saum no yuav vov. Cov vuas pawg lug sov sov li ces vov cov vuas no. Cov no peb hu tias vuas xub na, vov cov vuas xub no thiaj li tsis sov. Ua tau ob peb hnub ntshe peb tau muaj 10 hnub lawm, ho yog chav sab nram no thiab ces ntshe peb ua tau ib txhais hli lawm. Dab pes tuag no xwb los peb tsis muaj leej twg coob ces mam mam ua xwb ces ua ntev ntev los lawm na. No vov tau li no, vov tau plaub daim lawm. Nyuam qhuav vov tau plaub daim xwb. Tseem tshuav no lawm puag nram no, tej zaum yuav plaub daim thiaj li yuav thoob nrad na. Cov nram no mas lawv tab tom tov xi na. Lawv tov no, lawv ua lub plag tsev no. Zoo nkauj na, lawv xyov xaus hlau los xaus xeeb peej los xaus. Hais nyob zoo a. Hais nyob. Tab tom lawv ob peb tug sib pab ces ib txhia xuas hlau ib txhia xuas peej. Khwv kawg lawv es me ab ua lawm. Es me ab ua. Nplib mas ib tug, Nplib koj tus ne, koj tab koj hu tias dab tsi no? Tus kas ntsiab no es tus kas ntsiab. Tas Nplib tias tus no yog kas ntsiab no, es tus kas ntsiab los tuaj ua no. Nyob no xwb, nyob no ntsia pom ua. Ib zaug no yuav tsaus ntuj ces lawv ntxuav lub tsev hauv tag lawm. Qhov no lawv ntxuav tag na, lawv ntxuav tag lawm. Ntxuav tag tshiab tshiab li nej pom no na. Ces tshuav lub qhov rooj pem no yog lub qhov rooj qub puag paug lawm ces muab lub tsev ua tau tshiab, ces yuav muab ntxuav li no kom nws ho tshiab phim thiab no na. Puag puag plav plav lawv muab txhuam li no, lawv muab txhuam lawv muab ntxuav li no rau kom nws tshiab tshiab phim lub tsev thiaj yog tsev tshiab na. Ua kom qhov twg kuj tshiab tshiab kawg tsis, lawv txhuam lauj kaub txhuam, txhuam niag khaub hlab txhuam, lawv tov dej ntxuav, lawv muab tus pas no txhuam li ntawd rau qhov lawv txhuam tau tshiab tshiab li na. Txhuam zaj hauv no dub dub zoo li no lawv thiaj li muab txhuam na. Saib lub tsev lawv txhuam tau tshiab tshiab li hnub mas xais tsev no poob qias qias neeg rau na, zaum no lawv xais tau, lawv txhuam tau tshiab tshiab cuag tsi lawm. Tshuav lub txaj no tsis tau txhuam thiab, lub txaj no kav mas los los xi yog tsis ib pliag twb yuav ntxuav yuav txhuam thiab. Ua tau zoo nkauj li na. Peb tsis tau pom tsev zoo nkauj ces no yeej tias zoo nkauj. Tsis tau kiag los ces muab vuas rau saum tsev na, ces vuas rau nkawd vov tsev. Twb vov ob sab, vov tau ib sab, sab no twb vov los txog ntawm no na. Twb vov los txog qhov no, tshuav ib qho ntawm no rau pem no lawm xwb ces twb vov tau lawm. Ntaus koj li ntaus ntaus li na. Vov tag daim no lawm, vov tau daim no thiab ces tau na. Tshuav ib daim lawm xwb. Tso daim no rau, npav daim no rau ces tau na. Tau lawm, muab vov kiag rau ces tau li, tshuav tus ruv xwb. Tau lawm, tau. Yog khwb tau tus ruv saum thiab ces tau kiag na, tsis tau khwb tus ruv saum no. Sab nram no los kuj vov tau huv si lawm, tshuav tus ruv lawm xwb. Tshuav tej qhov rai no los twb tsis tau ua kiag los, tej qhov rooj no tsis tau ua kiag na. Hnub no ntuj los los nag, tsis tau los nag, hais yuam kev xwb. Hnub no ntuj pos pos huab yuav los nag na, ntuj los pos pos huab yuav los nag ces nws tsis tshua pom zoo. Lub tsev yau yau ces muab ua ib chav ntxiv li no. Sab nram no tsis muaj nqeg hua pua na, xais li no xwb. Pem ces tig li puas nqeg hua xwb. Chaw ti ti li, chaw ti ti li tom no ces yuav ua tsev mov rau phab tom no, ua rau tom no ces qhov no tseem yuav muab ua tsev mov na, tab sis ua rau nraum zoov no ces ntshe tsis tshua xis. Ub, Hmoob khawb liag cov tsis sab tim no thiab, tim cov liaj ntxhab no. Peb lub zos no nws tsis muaj liaj tus na, dej nyab dej liab nyab tuaj lawm ces cov liaj lawv muab ua dej nyab tag ces cov liaj ntxhab zoo no na. Nej ntsia tim qhov liaj tim no Hmoob tab tom khawb liaj na. Yuav tas caij rov qab ua dua liaj ces Hmoob khawb khawb liaj cog tsis. Lub zos coob nyob rau pem qhov tiaj zog pem no na, peb nyob rau sab tim kev tim no. Tus dej liab nqig loj heev, dej liab nqig puag nrad tsis pom thaum dej liab. Kuv tuaj mas dej liab ntas ntua tuaj rau tim tej qhov dub dub tim no, dej liab nyab txi ntua no na, tab sis dej liab nqis lawm. Vov tau lawm, vov tau tsaus ntuj nti lawm. Vov tau tsaus ntuj ces zoo nkauj. Tau lawm, tau tsev tshiab nyob lawm. Peb lub tsev na, peb lub tsev nyob qhov no yom. Peb lub tsev zoo li no na, dab dab tuag li no. Lub no lub tsev mov na, peb ziab khaub ncaws pawg lug, peb nyob sib sib tis zoo ib yam li no. Lam muab tso tsom rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib ua si na. Ntsia puag nram dej liab os, nej ntsia ob peb hnub no dej liab nqis na. Dej liab nqis lawm ces tuaj pem no ntsia ces pom me me no, hnub no ntuj pos pos huab, ib oo ntau ntau li na, ib oo ntau ntau ces nws thiaj tsis tshua pom zoo, ntuj yuav los nag yom. Thaum dej liab puv puv mas nws puv puag saum cov ntug no na, tab sis dej liab nqis tag huv si rau puag hauv lawm na. Tej no yog peb tej tog vaj tog tsev, cog txiv xyoob txiv ntoo tej no na. Nws twb txi lawm tab sis mas nws txi sib sib xwb, nws tsis txi ntau. Taub ntsaum qaub, txiv yog txiv me me zoo li no.